Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semuanya, jumpa lagi dengan saya dari Salira Network di pagi hari ini tanggal 1 Maret 2019 ya. Bersama Haira Arjanisa sedang bermain. Makan apa, Ra? Oh. Coba. Masih ada. Masih ada. Coba. Masih ada. Oh, Suara apa itu? Gogok. Gogog. Gogog itu sama dengan anjing. Dah, dah, dah. Gogog punya siapa? Mang Yai Yan. Jauh ya? Ini jauh, jauh teman-teman. Gogognya gogog. Gogog itu kalau dalam bahasa Indonesia itu anjing. Anjing gogog. Kayak kandangnya. Oh, disimpan di kandangnya. Gitu. Disimpan di kandangnya katanya. Jadi oh, ada adiknya katanya. Adiknya. Anaknya. Anaknya. Oh. Di kandang. Tidak lepas. Tidak lepas ya, tidak ya. Di kandang ya. Di keremnya. Oh iya. Jadi di kandang katanya, di tidur, tidak dilepas gitu. Tidak dilepas itu dikerem kalau bahasa Sundanya. Oh gitu. Ada ayam? Mana? Coba. Oh. Oh itu ya. Ayam jago. Oh itu tuh yang di sebelah sana ada gogog itu. Tuh di sebelah sana teman-teman. Jauh ya. Jauh. Di sebelah sana. Apanya? Oh, ayamnya main dulu. Kemana? Ke hutan. Ya, Kajero Picung. Kajero Picung itu ke hutan. Ke hutan mana coba saya tunjukkan hutannya. Saya tunjukkan hutannya. Nah, itu ke sana, hutannya ke sana. Oh iya. Jadi kalau main itu ke hutan. Oh iya. Kagebu. Oh nanti hari Minggu ingin main ke Gebu. Oh. Mobilan. Ira naik mobil-mobilan. Terus main di itu ya, main di rumput ya, rumput sintetis gitu ya, di rumput-rumputan. Tadi sana ada. Oh, tradisional. Oh iya, jadi kata Haira. Ada bilang. Kata Haira katanya kalau misalkan masuk masuk ke rumput sintetis yang digebu itu nggak di sandal ya, dilepas sandalnya ya, kotor ya, dikeresekan ya, pakai kantong keresek ya, sandalnya ya. Oh sih, nanti main ya, main ke gebu ke rumput sintetis gitu, ke rumputan ya. Ada monyetnya. Oh, ada monyet kecil. Ada anu letik. Monyet kecil ya, monyet yang letik ya, monyet kecil ya.
Oh, joget-joget ya? Joget-joget kan? Tadi budak. Oh, si Bibi mau ke Gebu. Oh iya iya. Kalau Apa sih talaga ayah foto lah. oh akhirnya Terus aagalan. ada agar. Oh, mau beli agar nggak? Di Gebu. Ayo tak. Hmm. Monyet lompat. Ira sedang sakit. Batuk ya? Sudah minum obat? Mana obatnya? Bisa dibawa nggak? Bisa. Coba dibawa, ditunjukkan ke kamera. Mana? Coba ambil. Coba ambil. Ya, Haira mau ngambil. Coba Ra, ambil Ra. Wah, gelap ya. Iya, ke sini. Gelap banget. Coba tunjukkan ke kamera. Mana? Oh, ini bodrek Sin. sin. Oh. Kayak mau ke ayah. Oh, ada. Itu manis ya? Nggak pahit kan? Ira semalam minum obat ya? Itu ya? Nggak pahit ya? Manis ya? Manis. Rasa jeruk ya? Jadi nanti setelah makan minum obat lagi ya? Manis kan ya? Nggak pahit kan? Jadi nanti setelah makan. Ame bambi kebun ada. Oh, bukan. Nanti setelah makan minum obat Bedrexin lagi ya. Kan nggak pahit. Ya. Manis kan ya? Malam juga ya lang minum ya. Manis, rasa jeruk manis. Gitu kan? Nggak pahit gitu kan? Nggak pahit. Ya. Itu di botol merah apa? Oh, air. Air minum. Oh, air minum ya. Wah, cepet habis ya. Mau habis kayaknya, Ra. Mau habis ya? Oh, habis. Hampir habis ya? Nah, coba lihat habis enggak? Wah, habis. Habis, Ra. Nanti beli lagi ya? Ke si Ma ya? Nanti beli lagi ya? Minum dulu. Minum. Ya. Gampang kan? Hup. Yes, gampang nggak? Atau dengan tangan putar? Putarnya kemana? Coba lihat. Diam. Ini pegang. Nah, gitu. Ini pakai kamera. Tangan satunya lagi nih. Nah. Dingin kan? Airnya dingin ya? Itu. Siapa? Ayam. Coba lihat. Oh, iya, anak ayam ya. Daun bunga, daun bunga. Bunga. Ada bunga ya, ada ayam ya. Tahu. Oh, nggak ada ikan. Benteng. Oh, di benteng. Kalau di benteng iya, di sawah iya, di sawah di sana ya, di sawah. Ayam muning. Ayam muning, iya. Di sawah Haira ya, ada ikan. Ada apa lagi? Ayam. Anak ayam. Ada anak ayam, ada padi ya. Ada apa lagi? Saung. Ada saung. Ada tikus. Ada nggak tikus? Itu teh. Sawah dah. Ada bebek. Ada kandangnya. Wek. Ada kandangnya yuk. Iya. Wek. Nanti main ya. Nanti main. Bebeknya berenang. Wek. Coba deh, ambil deh bebeknya deh.
Coba tunjukin ke teman-teman bebeknya. Oh. Bunyiin. Mana bunyinya? Bunyinya mah? Ah, gitu. Bisa digantung kan? Ganteng kan? Oh, iya. Di bawah kan dulu. Wek. Coba lagi. Di bawah kan ibu. Oh iya. Nanti main ya ke Gebu ya? Wek. Pijit lagi. Ayam Lama sawah. makan. Si Ira makan? Oh. Habis makan minum obat Bodrexin. Kan. Nanti habis makan ya. Rasa jeruk, man? Kan. Asak sama. Oh, acan asak. Kayak. Ya nanti setelah masak ya. Ada ikan. Ada ikan di si Mai bogaan anu merah. Dia itu anu merah dok. Oh. Ya naan anu di sapatu di bidang ini suluk kita anu tayo. Oh, tayo. Mana sih mobil tayo? Mana? Oh, itu. Ada ini. Hitayo ya? Ada ucing. Ada. Oh, ada meng. Oh iya, ada kucing. Ada kucing. Tut nak. Itu mobil Tayo dari siapa? Bibi. Bandung. Oh, dari Bandung. Ada bodot. Pemberian dari Bibi. Ada bujul. Hmm. Bujul. Bujul. Ada bujur. Ada belakang mobilnya. Ada pentol. Ada pentol juga. Ada kaca. Ada kacanya. Ada pentol. Ada pintunya. Ada pintunya. Dibawa ke rumah kamari bahasa ayah si Mimi bikin ketek. Nah, apanya? Mimi bikin ketek. Oh. Ketekin. Ada sekolah. Sekolah isi ketek. Pindah ke sekolah. TK hala. Terus hala. Sebentar lagi makan. Habis makan minum obat. Obat batuk. Bodrexin. Nanti diminum. Rasa jeruk man. Nis. Nggak pahit kan? Nggak pahit ya? Nanti minum, minum Obat. supaya cepat sembuh. Batuk kah? Batuknya. Batuk kayak mana? Batuk Iranya. Batuknya. Ya demikian teman-teman. Bermain dengan Haira di pagi hari ini tanggal 1 Maret 2018. Ada apa? Ada apa katanya? Hilen. Ya, ada hilen. Ya. Ada hilen. Hilen itu ulat. Ulat ya?
Demikian teman-teman ya, ini sudah takutnya kelamaan, sudah 15 menit. Video ini tidak akan saya edit, tapi langsung saya akan simpan saja. Tidak akan edit apapun, tidak akan edit misalkan diberikan apa-apa segala macam, tapi saya akan langsung disimpan di channel YouTube Salira Network ya. Demikian ngobrol bareng dengan Haira Arju Anissa di pagi hari ini. Apa lagi, Ra? Minum? Oh, minum. Demikian teman-teman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.